Los sonidos de la lengua, fonología, significado. La fonología es esencialmente la descripción de los sistemas y patrones de los sonidos del habla en una lengua. En efecto, se basa en una teoría de lo que cada hablante de una lengua sabe inconscientemente sobre los patrones sonoros de esa lengua. Debido a este estado teórico, la fonología se ocupa del aspecto abstracto o mental de los sonidos del lenguaje más que de la articulación física real del sonido del habla. La fonología se ocupa del conjunto abstracto de sonidos de una lengua que nos permite distinguir el significado de los sonidos físicos reales que decimos y oímos.